Ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Siga Tabu nikua. Qo na ulutaga ni lesu ki vuli. Au marautaka ni rau sema tiko mai qo rua na noda marama qasenivuli, me rau mai veiwasei tu ena yakavi vinaka nikua ena nodra vakavakarau tiko na luveda ena nodra lesu ki vuli, e. Au vakavinavinaka ni rau solia tu na nodrau gauna, au kila ni rau marama osooso rau rua. Au vakavinavinaka ni rau vakaio ena noqu kerekere, me keitou mai dabe vata nikua, ena veitalanoa ni vuli, kei na vakavakarau, eda sa qarava tiko ena gauna vinaka oqo, e. Vakavinavinaka ena nomuni dau vakamuria tiko mai na noqu ivatavata. Au kila ni sa ka lima tiko ni yabaki qo. Tekivu na program oqo na gauna ni COVID-19, ena 2020. Ia qo sa da donui mai qo na yabaki 2025, e. Dua tale na yabaki vou, dua tale na yabaki ni qaravi vuli. Au marautaka ni rau vagalalataki rau mai o Mrs Oli Volau kei Mrs Vitinia Korovulavula, me keitou mai veitalanoa ga ena veivakauqeti, vei ira na noda itabagone kei ira na lalai, era gole tiko ki vuli tekivu na siga Tusiti, vaka tale ga kina na vosa ga ni vakadre vei ira na itubutubu, ena veika eda lako curuma tiko na gauna oqo, kena iotioti eratou na qai solia tale ga na vosa tale ga ni vakadre vei ira na nodrau itokani vaqasenivuli. So beka vei ira tiko qo i valagi, so tale ga era tiko tale ga mai Viti, qo na ivatavata ni veivakauqeti, vatavata ni veilaveti, vatavata tale ga ni veivakananumi ni veika vinaka me baleta na noda dui veimatavuvale kece. Ia vei kemuni na sa dau kila na noqu porokaramu, e dau dua tiko na sere e dau laga ni se bera ni tekivu na veitalanoa. Me vaka ni ulutaga tiko qo na vuli, au kerea gona kina na matasere na Makare me ratou na mai vakatagi mada vei keda na siga nikua ena sere na Namataniciva. Vuqa vei keda eda dau kila vinaka tu na sere qo eda dau lagata ni da se lalai. Ia, eratou na mai vakatara tiko na matasere na Makare ena sere Namataniciva. Ni bula, ni bula vinaka. Na mataniciva au a vakawaletaka, au biuta e matadra na vuaka. Veivutuni niu qai yadra cecekala, sa sega tale niu kunea rawa. Isa le gauna mo ni lesu tale mai. Meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memera e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Au a vuli tiko ena kena gauna dina, au a vakawelewele voli kina. Vuki tabataba niu sa sivia, raivuki sa taura na buina. Isa le gauna, isa le gauna mo ni lesu tale mai. Meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memera e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Au sa mai oca tu ena colataga, me vaka na ose ni sivi yadra. Au rai lesuva na noqu Sa ravuti au na noqu lialia. Isa, lai gauna mo ni lesu tale mai. Meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memela e laki rorogo mai. Sa moce na wekaqu yalowai. Isa, lai gauna mo ni lesu tale mai. Meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memela e laki rorogo mai. Sa moce na wekaqu yalowai. Na domo memela era ni rorogo mai. Sa moce na wekaqu yalowai. Na domo memela e laki rorogo mai. Sa moce na wekaqu yalowai. Na domo memela e laki rorogo mai. Sa moce na wekaqu yalowai. Sa moce na wekaqu yalowai. Sa moce na wekaqu yalowai. O ni sa moce na wekaqu yalowai. Sa vinaka vakalevu vei iratou na makare ena nodratou mai vakatara tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vakabula tiko yani vei kemuni taucoko sara na veiwekani o ni sema tiko mai ena Siga Tabu ena yakavi vinaka nikua. Kila ni sa oti tiko qo na 5 ena 27 na miniti. Vuqa vei kemuni sa vakarau tiko beka qo na vakayakavi, se o ni vakavakarau tiko beka na masumasu se lotu ena yakavi. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veiwasei ena noqu ivatavata ni Talanoa with Doctor T, e. Au kila ni da marau sara ni da raici rau na marama, e rau sa sema rawa mai qo na kedrau ikatolu, qasenivuli Adi Maute, koro vakaturaga, ena qai sema tale tiko ga mai ena dua na gauna kevaka na yaco donu mai Suva, na gauna qo e tiko voli mai Rakiraki. Vakabula tiko vei Adi Maute, kevaka o rogoca mai na neitou veitalanoa nikua, au nuitaka ni o ni na sema mai ni se bera ni cava na veitalanoa nikua, e. Ia, sa da na vakabula sara mada vei rau na marama qasenivuli, sa sema tu mai qo o Mrs Vitinia Korovulavula kei Mrs Oli Volau. Oli, vakabula mada mai. Ia, malo bula. Na ka mo vakamacalataki au ga vakalekaleka. Donu. Na yacaqu ga o Olivia Tagilala Volau. Au cavutu mai na koro ko Lovoni ena vanua o Nailau. Dau tukuni tu na bai kei Viti, e? Na noqu vanua dau tukuni tu na bai kei Viti. Na vanua ga au vakawati kina, se na noqu koro ni dodomo, au vakawati sara i Levukana, Vanuabalavu, Lau. Vinaka vakalevu. Ni vosota, noqu koro ga ni vasu, au vasu i Nacamaki koro. Ia na marama tinaqu a susu mai Taveuni, na koro Navakawau, Vuna Taveuni. Levu na ga na gauna keitou dau vabibi tu i Vuna Navakawau, Navakawau Vuna Taveuni. Vinaka vakalevu. Sa malo, malo, vinaka vakalevu sara Oli, na nomu vakabula mai. Da na gole sara qo vei Vitinia. Malo vakalevu, Doctor T, ni bula na lewe i Viti, na lewe i vuravura, ni sema tiko mai na yakavi nikua, na yacaqu o Vitinia Vula Korovulavula, au Vakabula ki na vanua ko Vadra, ena yanuyanu ko Moala, na yasana vakaturaga mai Lau. Au Sainimate ki na koro ko Mataso, Sanima, ena yasana vakaturaga Kadavu, tinaqu, na vanua au vasu kina, ena koro Nabukeru, mai na yatu Yasawa. Au cakacaka tiko ga vaqasenivuli, vaka ni sa rogoca tiko mai vei Doctor T na yakavi nikua, ka sa ka 27 tiko ni noqu veiqaravi ena tabacakacaka ni vuli na noda vanua vinaka o Viti. Vinaka vakalevu. Dina, vinaka, vinaka vakalevu sara, Vitinia, na nomu wasea mai ya, na yabaki ni nomu veivakavulici, 27. Mrs Oli Volau, sa vica beka na yabaki na nomu veivakatavulici? Ia, me vaka ga ni a tekivu qasenivuli 19, 90, o yau a broken service, e? Gauna sa au mai vakawati kina, au rau sucu na luvequ, au mai cegu vakalailai na noqu qaravi rau. Ia, e cavu tiko mai na yabaki qo, sa ika-26 tiko ni yabaki ni noqu cakacaka vaqasenivuli, e? Dina. Totoka vakaoti. Vei kemudrau ruarua, mo lesu tale vei Vitinia, taba i gole vei Oli, e? Sa nomudrau vakanananu tiko ga mai, se nomudrau tatadra, mo drau na mai taura se qarava na itavi vaqasenivuli? Vinaka vakalevu, Doctor T. O yau ni se gone lailai mai, yacova mai na noqu gole ki Sawani, dau noqu tatadra tu meu vuniwai. Sa mani lakolako, au sa tubu cake tu ga mai vaka e dua na ka qo au dau rerevaka na icula. Me dau lai caka na immunization, oti ga na dra, kevaka e dua na gone mai bure se i vale e mavoa levu, e. E a sa dau buiri sara ga na uluqu, kau sa davo vakamalua ki ra. Ia. Au sa mani noqu vakasama, ia, o yau mo sa na veisau lakolako, de au qai gole yani valenibula, ra sega ni cabole ra ko era levu, raici yani, ko yau matai. Au sa mani nanuma kina meu vuli qasenivuli. Au lako i USP, na porokaramu ni Bachelor of Education, vaka se qai dola sara ga. Ma keitou rogoca ga ni a dola i USP, mani cegu vakalailai vica na yabaki, keitou lako yani na 19, 94, ya vaka me keitou sa qai lai, io, me tauyavutaki tale, se cava, vosota. Vaka me sa qai kena ikarua mai ni cowiri ni kena caka na course ya i USP. Au sa kila qo sa noqu madigi sara ga mo caka porokaramu ni vuli ya, ko sa mani taura kina. Malo. Vinaka, vinaka vakalevu sara, e. E dua na sau ni taro yaga sara ga, e, vei ira na vakarorogo tiko mai, vei ira na itabagone, so ra gagadre tiko me ra laki vuli qasenivuli, oya tiko na Bachelor of Education, e. Dua na kena gaunisala ya tiko USP, kevaka o ni via sasaga ena tabana oya. Vinaka vakalevu, Vitinia. Qasenivuli Oli, vakacava vei kemuni, cava nomuni tatadra tu? Vinaka vakalevu. O yau, e dua na ka au dau taleitaka qo, na taipa, au dau, na gauna au se ka lailai kina, au dau taleitaka ko na taipa, ko na typewriter. Au qai dau tatadrataka tu mo lai, cava, mo dau lai, mo lai clerk typist. Na gauna au tekivu tubu cake mai kina. Sa lakolako, keirau qai veivolekati vata kei na dua na, me rau mataniviganeni kei na tamaqu, e qasenivuli. Keirau mai veivolekati sara vata kei na noqu nei qo, Mrs Daurewa, qasenivuli dede tu mai Lautoka. Keirau dau veivolekati, na noqu dau voleka vei koya, sa lai lako kina na noqu dau lai raivotu niu via qasenivuli. Koya sara ga ya koya mai vakauqeti au kina meu na lako, mo na gauna sa na tubu cake mai kina, meu na mai qasenivuli. Sa totoka, totoka. Vinaka vakalevu nomudrau wasea na nomudrau tatadra. Au taleitaka na vosa ya, na tatadra, e. Au kila ni vuqa na gone era vakarorogo tale tiko ga mai nikua, vei kemuni na lalai ni vakarorogo tiko mai, kevaka e tiko dua na nomuni tatadra, qo e rua na qasenivuli, e rau a tatadrataka tale tu ga mai, e levu na ka na gauna rau se gone kina, e. Sa qai toso tiko na nodrau bula, sa qai tadola mai na matanikatuba me rau sa na digitaka na gaunisala me rau sa laki qasenivuli kina, e. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara na nomudrau wasea mai na tikina ya. Tou na gole sara yani qo na koronivuli cava mada drau qasenivuli tiko kina ena gauna qo. Mrs Oli, tou qai gole yani vei Vitinia. Na ka, o yau qasenivuli tiko qo ena Suva Sangam College. Suva Sangam College koya tiko i Howell Road, e? Howell Road ga i Samabula. Sa dina. Itutu cava vaqasenivuli o ni taura tiko? Au assistant teacher. Au qarauna tiko na tabana ni home economics. Dina. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, qasenivuli Oli, Vitinia? Malo, o yau, qo sa karua ni noqu yabaki ena Rishikul Sanatan College, e Valelevu, Nasinu. Au qasenivuli ni social science, taura tale tiko ga na geography kei na history ena senior level, e. Kau raica tiko na, au liutaka tiko na Department of Social Science. Vinaka. Totoka, vinaka. Au taleitaka sara ga nomudrau tukuna mai qo ni drau tiko ruarua na koronivuli ni noda na Idia, e? Na Suva Sangam, vaka tale ga kina na Rishikul, Sanatan College. Totoka dina ni da raica tiko mada ga qo na levu ni gone era pasi tiko qo, ko ra taura tiko na icovi lelevu, ko ra pasi, ko ra dux, mai na yabaki sa oti, dua na ka au raica vei kemudou na qasenivuli. Na noqu raica ni levu na gone ni Viti era taura na itutu vaka dux ena yabaki sa oti. Dua na ka na noqu marautaka, na noqu vakawilika tiko na niusiveva. Cava nomu rai na tikina ya, Vitinia? Noda raici ira tiko na luveda iTaukei ena nodra taura tiko na icovi lelevu. Sa vinaka, Doctor T. Qori dua na ka meda dusidusi vinaka, vei na matai, vei koya na gone, sa lai rawata sara na ulu ni icovi qori ena veikoronivuli. Vakaraitaki sara tu ga ya, na nodra sasaga, na nodra vorata na dredre, na vaka na yadra vakamataka, na kana vakaca, na nodra sasagataka tu, me ra rawata na ulu ni icovi vaka na Dux Prize qori. Kena karua, vakaraitaki sara tu ga na nodra veitokoni vinaka na itubutubu. Ia dua na ka keimami dau vinakata na qasenivuli, e. Me keimami vakavulici ira tiko na gone, dina ni sa dredre tiko na bula, dredre tiko na veituberi e vale, e koronivuli tale ga, levu tiko na veika ni noda toso ki liu na iTaukei. Me qai tiko ira na itubutubu era dau veitokoni. Kevaka mada ga era sega ni dau solia dua na ka, ra lako mada ga yani ra lai veivuke ena vakarautaki kakana se vakarautaki ni nodra lako na gone me ra lai excursions, sa bau dua na ka vinaka. Baleta dau levu vei keda e sega tu ga ni dau kalawa mai me mai veivuke, ni ra kaya sega na ilavo, e. Dau levu na gone, ia noda levies qo, qo noda contribution, dua na gone qo. Koya, ni dua na gone taukei, se vaka ni ka tu mai qori, sa levu sara ga na gone taukei. Keimami vakaraica toka, keimami sa, dua na ka na neimami dokadokataki ni ra toka, e. Keimami sa vakavinavinaka ga kina vakalevu. Sa veisau mai na noda vanua, sa veisau na rai. Ko sa vakavuna me ra sa tekivu rawa ka mai o ira na luveda gone iTaukei. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, qasenivuli Vitinia. Cava nomu rai na tikina ya, Oli? Io, tomana ga vakalailai na ka sa vakaraitaka oti o Vitinia, e. Sa i koya na nodra rawa ka na noda gone iTaukei. Io, dua na ka ya eda dau, kemudou dokadoka tale ga kina na kena qasenivuli iTaukei. Vakabibi ni keitou tiko na kena koronivuli. E? Era dau, keimami sa dau kila tiko na veika dredre keimami dau sota kaya vata kei ira na wekada, e? Io. Da raica tale ga kina na, me vaka na kena dau tokoni vavinaka mai vale. Na usutu ga ni nodra mai rawa ka o ira na gone, na nodra dau tokoni vavinaka na gone mai vale. Io, e so na gone ra dau lai rawa ka, e dau sega soti na veitokoni mai vale. Na vanua ya keimami sa qai dau curu yani kina na qasenivuli. Me keimami vakayaloqaqataki ira, e dau lai yaco na yalo luluvu, ni keimami dau saga na qasenivuli, na veivanua me keimami lai veitomani kina. Ena nodra susugi cake me lai vukei kina e dua na gone. Keimami na rawa ni raica tiko na taledi e tiko vei ira na gone, era rawa ni rawata vinaka na maka. Qai da raica ni kevaka e luluqa toka mai vale, dau neimami itavi toka na qasenivuli na vakayaloqaqataki koya, vakayaloqaqataki ira na gone, se me lai yaco sara, keimami rawa ni lai vukei ira na ka vakailavo, na kedra kakana, na veika lalai vaya, keimami qai dau curu yani kina na qasenivuli. Ni ra dau lai rawa ka na gone, sa dau duatani na noda dau marau, vakabibi ni da gone iTaukei. Vinaka. Sa totoka sara ga, e. Au kila na tikina gauna oqo, au na via vakavinavinaka vei kemuni kece na qasenivuli ena vuku i keimami kece, na vakarorogo tiko yani, e. Dua na ka na levu ni veivuke o ni dau cakava na qasenivuli. Levu na gauna e dua ya keimami, o ni sega ni saumi tale beka kina. Kena ikarua e sega ni dua e raica. Kena ikatolu, o ni kila tiko ga na qasenivuli ga kei iratou na gone. Au vakavinavinaka kina na vukudra na itubutubu ena nomuni dau lomasoli na qasenivuli. Me vaka eda kila tu ni levu i keda, ni gauna sa da biu vuli kina, eda na sega ni guilecavi rawa na noda qasenivuli. Na veika era dau cakava vei keda. Dina, so na gauna da qai sota sa oti 20 na yabaki, se 25 na yabaki. Au raica tiko eso na post ena Facebook ena vica na siga sa oti. Eso ra qai sota kei na nodra qasenivuli sa oti e 20, sa 30 na yabaki. Na nodra veimarautaki. E vaka ga era se veikilai tu mai na gauna se ra gone lalai kina, e. Da qai kila kina na vakayaco ka ni nomuni itavi na qasenivuli. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu vei kemuni na qasenivuli na nomuni cuqena tiko na nomuni itavi. Tou na gole sara yani qo na kena sa caka tiko na vakavakarau. Na nodra sa vo ga qo e vica na siga, me ra sa gole yani na gone me ra lai vuli, o ira na curu i bure, kei ira tale ga na day scholars. Rawa ni dua mada ga na nomudrau vosa ni vakadre vei ira na noda gone era vakarogo tiko mai nikua. Tekivu vei Miss Vitinia, qai gole vei Miss Oli. Naka. Sa vinaka, vei kemuni ga na gone ni vakarogo tiko mai, keimami vakabauta na itubutubu, e, itubutubu kece, na dauniveisusu, ni levu na gauna dau tau tu vei kemuni na vosa ni veivakananumi. E levu vei kemuni beka so na gauna kemuni sa dau kaya ni sa dau oca na rogoci keimami. E, keitou mada ga qo i vale. E yadra ga na mataka, o ratou na luvequ, sa ratou ka lelevu. Lai, sa bati tekivu na. Ia, ia sara ga, au dau kaya vei ratou gauna ni neitou dabe vakamatavuvale na masumasu. O na ena vosavosa tu ga mai na mataka, yaco sara ni sa vakarau lai moce na bogi, lako i koronivuli, lesu mai. Io, na roka ni neimami veisusu, sa na vakatau sara tiko ga na noda na cakacaka vata, me ni rawa ka, me keimami yali ke, kemuni sa rawata tu na ka, me o ni tatadrataka, mo ni kua ni gone vakararavi tu. Lai ravi vei koya qo, ravi vei koya yani, cemuri mai kea, koya i koronivuli tale ga. Rich School, keitou sa raica, sa levu na gone iTaukei era sa enrol kina. Sa sega ni vaka i liu, me dau levu tu ga na na ira ga na vasu. Gauna qo, levu tale ga na gone iTaukei. Sa dau neimami vosa tu ga vei ira ya. Keda da mai tiko vata i ke, me da vei tarai caketaki, e? Keda me dua e malumalumu, keda tokona yani. Me da vosota, sega ni tokona, me da veivakaukauwataki yani. Dua e vinaka tiko, da tokona yani, me vinaka cake sara. Io, levu tale tu ga neimami gone iTaukei era vakatoka vaya, e? Era sega so ni dau vamuria na lawa ni koronivuli, oti ga ra vavuki lako ina office, kacivi mai na itubutubu, ra mai tagi, ra mai kerekere tale me dua tale na chance me soli vei ira na luvedra. Koya keimami qai dau kacivi mai kina na qasenivuli iTaukei, kevaka keimami ni gole yani lai veivuke vei i Madam Principal na, me keimami vosa vakaitaukei vei ira, me rawa ni vukea na nodra veituberi tiko mai vale. Koya vei kemuni na gone, gauna qo sa gauna dredre, sa levu na veiulunivanua ni sotava. Remember, you're not alone. Na ka ga keimami vinakata. Matai mada ga, nomuni tovo. Levu vei kemuni, i koronivuli mada ga, da sa veicoqacoqa vaqo ena corridor. Sa sega na va, ni lako mai ni mai kere, madam, kere mada e $1, kere mada, e sega na noqu sau ni lunch. Soli ga vei kemuni ni sa vakanadaku sara ga, e? Au mai koronivuli, lesu tale mai, lesu tale mai gone, lesu tale mai. O yau sa vukei iko, cava mo cakava ni dua vukei iko? Ia sa qai dua tu mai na kena smile. E vinaka saka, qori, vakavinavinaka. Na ka simple mannerism counts, dau tukuni vei ira. Vakavinavinaka, ni o raica vaqo e dua na qasenivuli. So vei kemuni qo na ka lelevu, ni sa year 12, 13. Sa vosa vei ira na qasenivuli, sa sega tu na vakasakasaka. Ni vakarokoroko, na noda itovo na iTaukei. Levu vei keda sa mai tomi tovo tu. Koya, dau levu na gauna keimami sa dau vosa tiko ga vei ira na gone. Tekivu sara ga mai na basic things sara, ka lalai sara ga. Me na ka lalai ga, ena tubu cake tiko ga, lai rawa kina na ka lelevu. Koya tiko beka ga ya na ka au via vakadreta vei kemuni na gone. Tekivu mada na vakarokoroko, sa donu ya, tiko vei kemuni na yalo ni loloma, kemuni na qai lomani kemuni, lomani ira na rau na tubutubu, lomani ira na wekamuni, ya na qai motivate kemuni tiko. Mo ni cakacaka vakaukauwa, mo ni rawa ka. Ni rawa ka, taona rau na marau, rau na sega ni vakacuva ulu, vaka tale ga kina vei ira na qasenivuli, era na veiwekani. Ia sa koya tiko beka ga ya, Doctor T. Vinaka, vinaka vakalevu sara, qasenivuli Vitinia, na nomu veivakauqeti tiko kei na veivakananumi tiko ena ulutaga ni vakarokoroko, e. Dina taucoko, na ka lalai mada ga na vakavinavinaka. Qai lako vata na noda imoimoi, ira na gone. Ni ra gole mai na qasenivuli, da dau vakasamataka na noda tou gauna. Ra qai lako mai na qasenivuli, keda dau duri vakatikitiki, e. Duri vakatikitiki, dina sara. Ka qai lako ga o qasenivuli. Se laurai tiko beka ga ya na gauna nikua, Vitinia? O, sa sega. Gauna qo, gauna noda gauna, eda rere mada ga na torovi ira yani. Sa vaka tu na Kalou se cava. Gauna qo, o madam, o sir, rau sa na qai break tale me rau vakatikitiki. Ni sa cici tu mai e dua, ya. Io, koya ga ya, e? Kua ga ni tobo. So na gauna. Sa dau lako tale ga vei ira so na vosa kaukauwa, e? Ni sa sega na veimoku, e? Sa da na vosa toka ga, e? Io. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, qasenivuli Vitinia na nomu veivakananumi tiko ena tikina ya. Vei kemuni ra gone, ni vakarorogo tiko mai, nanuma tiko ya. Na vakarokoroko kei na vakavinavinaka. Kakua vakadua ni yali vei iko ni o gole yani koronivuli. Tolu na matanivola na va, e. Vakarokoroko, vakavinavinaka kei na vakarorogo. Kevaka tou na biuta vata e vitu na lesoni, e sa wasea mai ya o qasenivuli Vitinia, vakarokoroko, vakavinavinaka kei na vakarorogo, e. Qasenivuli Oli, tomana mai na nomuni vosa ni vakadre vei ira na gone. Vinaka vakalevu, Doctor T. Ia, vei kemuni ra gone, Au na via vosa tiko ga vakabibi vei ira na gone, vei ira na gone era sega beka ni rawa ka vinaka. Na vuna noqu via vakabibi vei kina na tabana oqo, baleta au qasenivuli tiko e Suva Sangam. Keitou, e levu sara na gone e tiko vei keitou era, meu tukuna beka era gone low income earners, e? Io. So na levu sara na neitou gone era dau tekivu na vuli, levu era sega tu ni mai yau vinaka tu yani, nodra yaya ni vuli, dau tukuna vei ira na gone mera kakua ni dau vakalomalailai taki ira. Ni da dau kila ni dau tekivu vaqo na vuli, na gone era sa dau lako kece tu yani vata kei na nodra yaya ni vuli vovou, na veika kece, e? Yaco sara na nodra sulu ni vuli, na tabana ga au via vakaraitaka vei kemuni ra gone, ni kakua ni vakayalolailaitaki kemuni. Qori ga e dua ga na nomuni ulunivanua, rawa ni, na ka beka meu na tukuna. Na kena bibi duadua ga mo dei tiko ga ena nomu namata ki na veika mo na rawata ni oti na nomu vuli ka. Kena ikarua wale ga, mo tomana toka ga yani vaka na itovo, e? Koya ga, koya tukuna toka ya o Vitine, nona vakabibitaka mai. Sa dina sara na tabana ya. E vaka era na gone, kevaka na gone itovo vinaka, gone dau vakarorogo, ena rawarawa na nomu lai ciqoma na ka e loma ni valenivuli, kevaka iko sa na vakaitovotaki iko toka yani vakavinaka. Na kena ikatolu ga, vei ira na gone, sa kerei tiko ga me vakalailaitaki na vakayagataki ni talevoni, ka vakalevutaki na nomu wilivola, me rawa ni vukea vakalevu na nomu ka ni vuli ka kei na nomu rawa ka. Tolu toka beka ga na ka ya au via vakananumi keda toka kina, vei kemuni ra gone. Sa koya toka beka ga ya, Doctor T. Totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara qasenivuli Oli. Vakabula tiko mai qo Master Viliame Vailate Waqalaivi. Bula vinaka Master. Vakabula tiko mai qo koya vei keda taucoko. Vinaka vakalevu sara, Master Weka na sema tiko mai, totoka vakaoti na nomuni vosa na veivakauqeti. Au via lako sara ga vei kemudrau na qasenivuli na ulutaga qo ni talevoni. Qo dua na dina na bolebole. Sega wale ga i Viti, ena veiyasai vuravura, e. Vei keitou mada ga qo i Merika, so na gauna au dau tukuna vei iratou noqu lewe ni kalasi na nodra laptop, ni ra gole mai na loma ni noqu caka vuli, me ra sogota nodra laptop. Vei keimami, soli vei keimami na dodonu na qasenivuli me keimami lewa na kena biu tani na nodra talevoni. Vakacava vei kemudou na qasenivuli e Viti, e tiko beka e dua na lawa se me da lewa beka na kena vakayagataki loma ni kai kalasi na talevoni se e vakatau sara tiko ga vei ira? Qasenivuli Oli? E Viti e vakatabui na nodra kauta mai na talevoni. Oh. Vakatabui sara ga me ra kauta mai na talevoni. Io, e levu na kisi dau yaco tiko i koronivuli, dau tobo na talevoni koronivuli. Ia, ni gauna sa na tobo kina, e sa dau vakatau sara ga vei liuliu ni koronivuli na cava me na caka. O keitou ni dau tobo vaya na talevoni koronivuli, so na gauna e vesu sara tu ga, e yacova ni lai cava na yabaki. Ena lai lako mai o gonevuli, lai lako mai o, dau tukuni me lako mai tu, lai sagai tubutubu mai, sa biu sara ga dua na kena lawa. Me na vesu sara tu ga na talevoni, e yacova ni cava na yabaki. Na ka ya beka ga so na lawa na neitou koronivuli, ia na neimami dui koronivuli i Viti e duidui tu na kena lawa. Ni rai de dua tani beka na nodratou mai re-school. Io, re-school, Vitinia, cava nomudou lawa? Io, keitou sa dau tukuni tu ga ya, e? Mobile phones are strictly prohibited, e? Me ra tabu, me ra kauta yani. Ia, kevaka e tiko eso na veika rau veitalanoa mai kina o gone vata kei rau na nona itubutubu, e vaka, me ratou lai sota e dua na vanua oti na vuli, kila, ia me rawa ni rau oti ga rau tarogi koya tiko mai, e tiko i vei, sa yaco mai vei na bus stand, me rawa ni rau raici koya tiko, check tiko, rau track-taka tiko i vei na vanua sa tiko kina o gone. Io, dau vakatara o liuliu ni koronivuli vei keitou, io, me volai mai na ivola me na qai kauta tiko mai o gone, sa qai lai biu tiko va na phone bin, e tiko i na office vei ratou na marama ratou tiko kina. Era lako sara ga yani, era ologa vei na nodra talifoni, se me boko, ka mani olo, volai kina na yacadra, qai soli tiko yani vei rau na marama. Ia na balavu ni laini na mataka, me kemudou gole yani na lai sign in, ka ra toka o ira na gone. Sa dau kaya ga o madam, sega ni macala so na ivola e volai mai qo, io, au sa na cakava ga na noqu itavi, e? Me vakarawarawataka vei ira na itubutubu na nodra gagadre. Yakavi ra mai laini tale, ra mai kauta tale vei ratou na marama ratou tiko na valenivolavola na nodra dui talevoni veikauyaki. Ia, sa vaka tiko ya, io, i loma ni koronivuli tabu sara ga. Ia, kevaka e caka na spot check, se dua e tip off mai me caka dua na random check. Ia, sa na vaka ga e kaya tiko mai ya o Miss Volau, e sa na lai confiscate-taki ka maroroi toka ena school office, e cava sara ni cava na wasewase ni vuli, se cava sara ga na yabaki vakavuli. Sa totoka sara ga. Vinaka vakalevu na nomudrau wasea mai na ulutaga ya, dua toka na ulutaga bibi, ni da kila ni tiko vei ira na talevoni, ira se gone ga, e? Ena vakavuna kena vakayagataki vaka me tawa yaga tu na nodra gauna. Vakauasivi ni sa levu tu qo na veiparokaramu ena talevoni, koya li qo na TikTok, e? E dua na ka e sa vakayagataka tu vakasausa na nodra gauna na luveda. Koya kina vei kemuni ragone, sa gauna ga ni vuli, vuli. E, talevoni, biuta mada vakatikitiki. E? Da raica qo ira na gone ko ra pasi na nodra veitarogi, da marau. Ni da kila ni so na gone qo era gone dau vakarorogo dina ga. Ni vakagauna ga na ka kece, eda na tauca ga na vuana, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudrau na qasenivuli. Tou na gole sara yani qo na nomudrau vosa ga ni veivakayaloqaqataki vei ira na itubutubu. Mrs Volau? Vinaka, Doctor T. Dua ga na veiwasei yani vei keda na itubutubu. Meda nanuma tiko na bibi ni kena qaravi vavinaka na vuli. Na gone, kevaka ga ena qaravi vavinaka, o na qai kune kalougata ga kina o na itubutubu. E tekivu sara ga na mataka, me dau kana yani vavinaka, vakayadra vavinaka, ni na marau tu yani na gone, nona isulu, na nona uniform. Ke vakayagataka tiko na uniform makawa, me savasava ga yani. Savasava vinaka tu yani, ka rairai vinaka tu yani na gone, me vakaraitaka tiko ni sa varau tekivu dua tale na siga vou ni vuli. Ka keimami sa da na qai lai veisoli yani kina vata kei keimami na veiqaravi koronivuli. Me keimami lai tomana yani kina na veiqaravi vei ira na gone. Dua ya na nodra ka ni veisiga, karua, me na dau vakabibitaka na veika me baleta na nodra, na ka e dau vinakati mai koronivuli vei keda na itubutubu. Da tovolea sara vakaukauwa me da vakayacora na veika e dau gadrevi yani koronivuli me baleti ira na luveda. Kevaka e sega mada ga ni rawa ni toso yani, ni veitaratara yani vata kei ira na qasenivuli. Na ka bibi duadua na nodra kila tiko na gone, me ra kila tiko na gone ni da kauwai tiko na itubutubu. Kevaka keda na sega ni kauwaitaki ira tiko na luveda na nodra vuli, era na sega tale ga ni lai kauwaitaka na vuli o ira na gone. Sa dua na itavi bibi ko toka ya vei keda na itubutubu. Na bibi ni kena qaravi e dua na gone e toka mai vale. O keimami na qasenivuli, keimami qai lai tomana wale ga yani na nomuni veiqaravi. Koya bibi duadua vei keda na itubutubu. Sa i koya beka ga ya na veika au via wasea tiko yani vei keda na itubutubu. Vinaka vakalevu, Doctor T. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Mrs Oli, rogo vinaka dina, e? Da veivakananumi tiko na nodra kana vinaka na gone, da vosa vakavinaka vei ira na luveda, na nodra uniform me savasava, me maqosa, na noda vakaliuca tale ga na itubutubu na vuli. Era na vakila na luveda, e? Dina eda na sega beka ni da tukuna, ia na noda imoimoi na itubutubu era na vakila na gone. Ni ra kila ni ra kauwaitaki tiko, era sa na qai gumatua ga na vuli na luveda, e? Vinaka vakalevu sara, Mrs Volau, na nomu vosa ni vaqa vei ira na itubutubu. Tou gole sara qo vei qasenivuli Vitinia. Malo, Doctor T. Au via vakuria ga na veika sa cauraki oti ya. Kerei keda ga na itubutubu. Na bula ni yadrayadravaki, e? Yadrayadravaki. Meda kila tiko, tiko i vei na luveda, e, tiko i vei, e cava e cakava tiko, e, so na ka vaya, e. E dau levu vei keda, eda rawa ni dabe tiko ga, da wele toka, da soqo toka, da kaya tiko ga, sega, na luvequ e gone vinaka, koya na sega ni cakava ya. E, so na gauna keda meda veisautaka na noda ivakarau ni vakasama, baleta na levu ni ka sa yaco tu na gauna nikua, e. Matai mada ga na veika ga e vakaraitaki koya tu mai kina o vuravura vei ira na luveda e loma ni noda vuvale, ya na talevoni. E rawa ni ra lai vakatovotovotaka yani, e, me ra experimenttaka so na ka vaya. So meda yadrava tiko na noda itavi vakaitubutubu, vakadauniveisusu. Baleta ya, na kena vinaka, ena qai tauca o gone, ka na vakarawarawataka vei keda na ka ni da sa qase mai, ni sa cakacaka vinaka, rawa ka, era na veivuke mai na loma ni vuvale. Qai vaka tale ga kina na nomu yadrava na nona vuli lesoni e vale. So na gauna kevaka mada ga ni dou via, kemudou marautaka ya, we appreciate that. Me keimami dolava yani na nodra ivola na luvemuni, ni saini toka i loma. E, me vakaraitaka, kemuni vakaraica na nodra ivola ena veisiga, na activities, nodra notes, e, up to date tu. O ira na wekada na vasu, o ira kevaka era sa raica tiko e dua na, era dau yadra sara ga, e, yadrava tiko na ka era vola tiko na gone e koronivuli. E, so mada na gauna kevaka sa oti e, qo me tekivu na vuli qo na macawa mai qo. Via katolu ni macawa ka va, o ira sa na tiko na nodra nanamaki me sa na tawa yani via 10 se 10 vakacaca na taba ni veva ni vola. Sa dodonu me volai tiko kina na notes. Kevaka e sega, o ira era na qiri mai. O ira era na vakatataro lesu mai. Ia dau levu na vei keda na taukei dau sega ni yadrava tu ya, e? Koya vinaka meda yadrava na veika era cakava tiko na luveda i vale, baleta era na kila tale tiko ga na luveda, oi, o tana, rau yadrava tiko na noqu ka ni vuli. O yau meu, I have to be on my toes. O yau meu cakava qo ena kena gauna, cakava na ka dodonu ena kena, na gauna dodonu, e? Io, koya tiko beka ga ya i Doctor T, noda bula ni yadrayadravaki, ko kerekere tiko yani kina, kei na noda dau veitaratara yani koronivuli. E, so na gauna ni qiri tu mada ga yani vei keimami na qasenivuli, ni Viber tu yani. E, dau levu vei kemuni dau mai taroga neimami naba ni talevoni, keimami sega ni dau vakasega kina. Keimami dau taleitaka ya. Meda veitalanoa. E, io, so na gauna me kemudou via tatara, veitaratara yani vei kemuni na tubutubu, divert tu mai o talevoni, e, se switched off. Io. Koya dou, kemudou, ia, lomatarotaro kina qasenivuli, e? So, no communication, e, dua na ka bibi ya. So, meda yadrava tiko na ka kece ya. O, na gone, raica tiko na vanua ena yaco kina, ena kauti koya kina na Kalou. Ia, sa koya tiko beka ga ya i Doctor T. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara na vosa ni vakadre na tikina ya, e, vei keda na itubutubu, ka bibi ya na yadrayadravaki, noda yadravi ira tiko na luveda, e. Totoka sara ga na nomu veidutaitaka ya vei ira na itubutubu, vei ira na vasu, kei kedatou na iTaukei, e. Ka bibi meda gole yani da lai raica na nodra homework na luveda. Cega mada ga na pepa, gauna ra gunu ti tiko kina, dolava nona kato, raica mada nona ivola. Da vawilika na ka era vola, qai gunu ti tiko, taroga, na cava mada o vulica nikua. So na ka lalai vaya, ni me tiki tu ni noda veitalanoa, na ka ya, ena kaukaua kina noda isema, ni veilomani vakaitubutubu kei ira na luveda. Vinaka vakalevu sara, vei kemudou na qasenivuli. Totoka vakaoti na veiwasei. Na iotioti ga ni vosoti au, Doctor T. Donu, mai. E dua tiko ga na ka qo, e? Ia. Na nona environment ni vuli lesoni e gone i vale, e? Ni vosota, au a nanuma tiko mo tukuna yani, sa mani guilecava tale. Kila na noda dau vakarautaka na itubutubu, na nodra, na rumu. Io, kevaka eda lelevu i loma ni, da tiko i loma ni vuvale, ena via dredre toka. Io, e rawa. Meda, we have to create a study space that's conducive to them. Io, na, kevaka eda lewe lailai, kevaka era vakarumu toka, ena via vinaka, ena via daumaka toka ya. Io, kevaka e lelevu, da lelevu. Baleta na gone, kevaka ena sega na nona yaya, e? Me rawa ni dabe vinaka kina, ka vuli lesoni kina. Na ka ga ena tara mai, me tu ga yani na rumu, ka dive tu yani na nona meteresi, ka vuli lesoni tu sa kena, ka ga e tara mai na moce. Koya me, o kerei keda na itubutubu, da dau vakarautaka vei ira. If we have to invest on study furniture, ia sa bau dua na investment vinaka. Voli mai ya, nodra study table, nodra dabedabe, ka lai biu va na dua na kona ni rumu vinaka, rawa ni ra caka vei ira na nodra lalaga, na ka era da rawa ni sauma photocopy, se o ira mada ga ra rawa ni vola ga nodra notes, biu cake i lalaga, me ra tu i nodra rumu ka ra raica cake tu, ra wiliwili tu. Vei keda beka mai na koro, e sega ni rawa ya, se so vei keda i Suva, katokau ga. Biu ga vavinaka ubi, qo sa rawa ni vagataka tiko qo luvequ, dabe ga na floor, ko volavola toka. Kevaka e teveli ni kana, me dua ga na vanua me dabe vinaka kina o gone, me vaka ga me koronivuli, nona vuli toka. Me cakava kina nona vuli lesoni, e loma ni noda vale. Koya tiko beka ga ya, Doctor T. Sa totoka, totoka. Vinaka vakalevu nomu nanuma mai ya, e? Na study table, e? Na veisitoa sa tu qo, Rups, Big Bear, vei Morris, era tu kina. So mada ga na second hand shops, era dau tu kina, na Facebook Market, on social media, so ra dau volitaka, ra gole beka i valagi, ra volitaka na nodra yaya ni loma ni vale. Da yadrayadravaki kina, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu na nomu tukuna ya, e? Na kena vosa vakadavo ya, it's an investment. Totoka. Yes. Sa malo, e? Sa malo, e? Totoka. Na otioti ga ni tou ulutaga ga, na nodatou vosa ga ni vakadre vei iratou na noda itokani vakaqasenivuli. Au kila ni tu so na noda itokani vale cakacaka, da dau ilala vata vakavoleka sara, dua na ka bibi dau tukuni tiko vei keda, me toso tiko ga na noda vuli, so vei keda tukuni. Cakava tale nomu postgrad, toso tale nomu vuli. Cava beka nomudrau vosa ni vakadre vei ira na nomudrau itokani, Miss Volau? Vinaka. Vinaka vakalevu, Doctor T, nomu ka mai qori na toso tale ni vuli. O keirau ruarua sara ga, o keirau gadreva ruarua sara tu ga na toso tale ni vuli. Se vanua ga se yaco toka kina, tovolei ga ni valailai na levu ni osooso. Ia, dua na bolebole levu tale ga qori, me toso na noda vuli, e? Kila ni dau tiko na noda, na toso ni vuli dau tu na noda dui dredre vakavuvale, yadudua, ko e vakavuna tu kina na toso ni vuli. Ia ke rawa, e vinaka sara. Na kevaka na levu na veitokoni mai vale na rarawa vei keimami na itokani, e? Vei keda na veitokani vaqasenivuli, meda dau veivakayaloqaqataki, kerei ga na noda dau veivakayaloqaqataki, da veiwasei na noda resources, vaka levu vei keimami sa dau qarava tiko ya, Ia da sa nuitaka ni sa dua tale na yabaki qo eda na baci tomana tale kina na veiwasei ni noda resources, sai koya na noda veiwaseitaka na resources na ka ni vuli ka vei ira na gone, e? Vakabibi meda dau veivakayaloqaqataki ga na noda cakacaka, me vaka na levu ni stress tu qo, se levu ga na gauna meda dau veitalanoa, da veitalanoa tu na ka vinaka, da veivakayaloqaqataki tu, ka rawa ni vakaukauwataki keda meda qaravi vinaka kina na noda itavi, koya kacivi keda kina na Tamada sa tabogo. Vinaka vakalevu. Se vinaka, vinaka vakalevu sara qasenivuli Oli, totoka vakaoti, na veivakauqeti, au marautaka na nomudou veiwaseitaka na resources, vinaka sa tu na mona livaliva, sa tu na Google Share, na veiprogram tale so dou kila na qasenivuli, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu na nomu vosa ni veivakauqeti na tikina ya. Gole sara qo vei qasenivuli Vitinia. Vinaka, vei kemuni saka ga na neirau itokani ni vakarorogo tiko mai. So ga na ka meda kauti keda vata tu kina ena yabaki vakavuli, sa vakarau dola qo ni mataka. Oya na noda dau veitokani vinaka, dau veitokani vinaka, veitokoni vinaka ena loma ni noda vanua ni veiqaravi. Kevaka eda vinaka tiko keda, noda bula, mental health, noda bula vakayalo, noda bula vakayago, ena vakarawarawataka sara na noda lai veiqaravi ena loma ni koronivuli, ra qaravi vinaka kina o ira isolisoli eda kacivi meda qaravi ira. Koya au via bibitaka na tikina ya, da qaravi keda vavinaka, me rawa ni da rawa ni lai liga ni veiqaravi vinaka, liga ni veiqaravi kaukaua. Dina ni sa levu tu na social issues sa tu, era levu na gone era tacori kina, dau levu na gone dau kauta mai vei keda na yalo totolo, yalo da dau via tarai ira. Ia dau so na gauna, you know, you have to listen to that inner voice. Tauri iko tale vakamalua. Au dau yaco vei au na ka qo. E? Io. Vakamalua, vakamalua. Qo e rawa ni levu sara tu na ka, dredre cake sara, e? Da rawa ni sotava kevaka eda sega ni tauri keda vakamalua, da qai vosa vei ira na gone, vosa sara vakatina vakatama. Kei na ka ga dau, kena karua, yes, dua tale na ka dau via vakadeitaka qo, na noda lako ki cakacaka ena veisiga, meda dau totolo, da baleta ni dau levu na gauna o ira na gone era sa tu i kea mai na 6, veimama ni 6, sa ra biu tu i kea i koronivuli. Sa tu sara tu ga ya na noda itavi vaqasivuli, na tokoni ira itubutubu, meda dau raici ira. Io, so, dau dredre beka ni vakabibi vei keda na marama, da yamanaki ira mada na luveda i vale, da sa qai gole yani ki koronivuli. Sa totoka tiko ya. Koya na ka ga au via veivakananumi tale kina ena yakavi nikua, da maroroya sara vavinaka na noda bula kei na noda cakacaka. Da qo ga na ka da bula tiko kina, na noda bula vakayalo, vakalevu tiko na masumasu, na lolo, baleta na Kalou ga qo, koya na veivakaukauwataki tiko ena noda bula ni veiqaravi vei ira na luveda. Sa koya tiko beka ga ya, Doctor T. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudrau na marama. Au marautaka sara vakalevu na nomudrau vagalalataki kemudrau mai na yakavi ni Siga Tabu nikua. Au kila ni Siga Tabu tiko ni gauna vakavuvale. Ia au marautaka ni drau tikivi tani mai dua na gauna, me tou mai veitalanoa ga, vakalekaleka ga, Au kila ni osooso tale tiko ga o qasenivuli Oli, ena nodratou lotu tiko vakayavusa, keirau veivosoti qasenivuli Oli ni keirau vakaosooso tiko kemuni yani. Ia, se bera ga ni mai cava na neitou veitalanoa, ke dua tale na ka drau via wasea, se dua beka drau via vakavinavinaka kina, se vakabula vei ira, era vakarogo tiko mai qo, dua na ka na veiwekani era sema tiko mai qo, ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, me mai tinia na nodatou veitalanoa. Qasenivuli Oli, a qai gole vei Mrs Korovulavula. Na ka, bera ga ni mai cava na nodatou veitalanoa, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Doctor T, na nomuni veivakabauti, nomuni veivakabauti tu vei au na tiki ni gauna oqo, meu mai wasea vakalailai, tou mai veiwaseitaka kina na veika me baleti ira na luveda. Na luveda e Viti. Vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai e Viti, e veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, vinaka vakalevu na nomuni solia nomuni gauna. Meda mai rogo, nomuni rogoca na veika keitou mai cauraka tiko yani na veiwekani qo. Ia sa keitou sa nuitaka ni da na veivuketaka na nodra vuli na luveda. Na luveda na vakabibi na kawa iTaukei. Meda veivuketaka na nodra tubu cake, noda bula na kawa iTaukei. Vinaka vakalevu. Vinaka, malo vakalevu qasenivuli Oli, qasenivuli Vitinia, vinaka. Isa, vaka ga na ka sa kaya o Miss Volau, vinaka saka vakalevu vei kemuni Doctor T. Na mataka qo sa yadra mai, au sa raica na chat forum sa create-taki. Au sa vakaraica. Au raica tiko mada ga na yaca, na yacadatou. Oti au sa qai tabaka yani meu wiliwili. Isa, vaka ga e dua na marau levu e yaco vei au. Au sa kaya ga, au sa na vakaio vei marama yani, au sa na vakaio vei noqu senior OG, Doctor T. Au vakavinavinaka vei kemuni. Ni bau nanumi keirau tu mai na veiwekani. E rawa kina meda mai veiwasei tu ga. Veiwasei ni toso ki liu. Au vakavinavinaka vakalevu na veika kece o ni dau cauraka tu mai na nomuni vatavata qo, nomuni dau nanumi keda tu kina na kawa iTaukei. Koya, oti ga ya, au raici Miss Volau ni sega ni vosa tiko mai, au sa personal message taki koya sara. Yalovinaka, vosa mada mai loma ya, vakaio mai. Medaru lai, kedaru, we have to. Medaru lai caka, veiwasei mada vei ira na vakarorogo, na dau vakarorogo mai na nomuni vatavata qo. Koya au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni, sa tu tale ga na noqu vakanuinui vinaka, ni tu vakanuinui vinaka vakavuvale vei kemuni ena loma ni yabaki oqo, vei kemudou vakaveitamani, nomudou sasaga, ka vaka tale ga kina vei kemuni na lewe i Viti, tubutubu, dauniveisusu, vei kemuni na qasenivuli, itokani qasenivuli, vei kemuni na lalai, sa tu na vakanuinui vinaka ni na dua na yabaki vinaka cake sara na yabaki qo, levu kina na cavuisausau, meda marautaka tiko na noda toso ki liu ena noda veivuvale. Sa koya saka ya na kena levu. Isa, muduo, muduo, muduo. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudrau na marama yani. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemudrau ena nomudrau mai veiwasei tu nikua na vakavinavinaka e gole tiko mai qo vei ira na nomudrau itokani, drau qai gole na chat ni nodatou live nikua, na qai raici kina o ira era vakabula tiko mai kei na nodra vakavinavinaka tiko mai, na nomudrau veiwasei nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau na nomudrau na gole yani koronivuli mataka. Vakanuinui vinaka vei iratou kece na nomudrau qasenivuli, kei ira tale ga na gone, nomudou gonevuli, kei na nomudrau dui matavuvale. Sa loloma sara tu yani, vinaka vakalevu sara. Malo vakalevu. Malo. Ni vakacegu. Moce Merika. Moce mada. Moce, moce mada. Isa. Moce, moce. Isa. Moce Viti. Vinaka, vinaka vakalevu. O, sa totoka dina na veitalanoa kei rau na marama qasenivuli, o Mrs Vitinia Koravulavula vata kei Mrs Oli Volau, ena nodrau gole tu mai nikua me rau mai veiwasei tu ena ulutaga ni lesu ki vuli. Da vakavinavinaka ni rau vagalalataki rau mai ena siga nikua ni da kila ni mataka sa ra na gole na qasenivuli me ra laki vakavakarau ena nodra dui valenivolavola, nodra dui koronivuli, gole tu yani qo na vakanuinui vinaka vei kemuni kece na turaga marama iliuliu ni koronivuli, kei kemuni kece na iliuliu ni veitabana, head of departments, vei kemuni na principal, assistant principal, vice principals. Sa gole tu ena vakanuinui vinaka ena veiqaravi totoka ena yabaki oqo. Dina ni levu tiko na bolebole, sega ni yali na bolebole, eda kila kece, eda tamata tiko ga. Eda na sotava na dredre, ia meda kakua ni yalolailai, e? Rau sureti gona mai rau na marama qasenivuli ya me rau mai vosa tu ga ni vakadre vei ira na luveda, vei ira na itubutubu, vaka tale ga kina vei ira tale ga na nodra itokani vakaqasenivuli. Au sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni kece sara. Milika Natuna, Kata Naqarase, na vuvale na Navulu, na vuvale na Gagavoka, vuvale na Nadaku, vuvale na Vuniwawa, vei kemuni na vakarogo tiko mai, Roko Sarau, Pina, Nunia Naioba, ni bula vinaka, na vuvale tale ga na Rova, Salote, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Ia, ena loma ga ni vica na miniti qo, ena rua tale tiko noqu vulagi, ni bera ni mai cava na siga nikua. Ena veimama ni 7, na sema tiko mai kina o Master Kali Vunidilo, mai Namosi, ena veitalanoa me baleta na saravanua, e vakayacori tiko qo mai na neitou farm mai Nasaudrau. Kei na kena ikatolu ena 9 na kaloko ena bogi vinaka nikua. Na sema tiko mai kina e dua na marama vuniwai. Marama vuniwai, marama ni Ra, ena keirau na veitalanoataka tiko kina na ulutaga me baleta na vuniwai Reapi Li. Vuniwai Reapi, na ulutaga me baleta na kena sa tosotaka sara tiko na wiliwili ni kisi ni HIV. HIV. Ka tarai ira sara tu ga na itabagone mai na yabaki 20 kei na yabaki 29, e. Au marautaka ni vakaiotaka o vuniwai Reapi, me keirau na veitalanoa ena 9 na kaloko, e. Ko gona kina dua ga na cegu lekaleka qo, ena veimama ni 7, eda na sema tiko e Namosi, na 9 na kaloko ena bogi eda na sema sara tiko vei vuniwai Reapi. Sa vakavinavinaka yani vakalevu vei kemuni kece na nomuni veitokoni tiko mai na porokaramu, oqo, porokaramu ena Mona Livaliva. Au sa tiko tale qo e Amerika, au vakavinavinaka ni rau gole mai na marama rua oqo me rau mai veitalanoa ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Mrs Olive Lau kei Mrs Vitinia Korovulavula. Vinaka vakalevu na veiqaravi ena nomudrau dui matavuvale kei na dui koronivuli o drau qasenivuli tiko kina, e. Vakanuinui vinaka tiko vei ira kece na gonevuli ni Suva Sangam College kei ira kece na gonevuli ni Rishikul Sanatan College. Vinaka vakalevu, ni qai vakacegu toka, ni sa moce.